Beginilah sungai di Jalan Maijen Panjaitan, Kampung Kali, Semarang, pasca diguyur hujan Rabu malam. Sungai tersebut tampak dipenuhi sampah. Bukan saja sampah guguran daun pepohonan, namun justru yang banyak adalah sampah plastik dan botol plastik bekas air mineral. Dengan peralatan seadanya, petugas rumah pompa pun terpaksa harus memungutnya supaya sampah tidak terbawa dalam mesin pompa. Menurut salah seorang petugas kebersihan rumah pompa Jalan Maijen Panjaitan, Budiono, sampah di sungai tersebut saat hujan deras seperti semalam bisa mencapai 2 truk dan bahkan lebih. Sedangkan bila hari-hari biasa hanya 1 truk saja. Minimnya peralatan dan jumlah tenaga pemungut yang hanya 2 orang diakuinya cukup kerepotan dalam memungut sampah-sampah tersebut. Sampah kayak gini memang setiap kali hujan atau kalau hujan banyak, enggak hujan biasa sedikit. Oh, ini termasuk yang banyak ini berarti. Ini banyak okay. Biasanya bisa sampai berapa truk Pak gitu? Atau bisa sampai 2 truk. 2 truk Ya, setiap hari? Oh, sehari dia hari paling kalau setiap hari. Kalau hari biasa? Paling 1 truk paling. Paling 1 truk. Ya, kalau maksimal. Kalau hujan deras 2 truk ya? Duanya mungkin 2 ada ini mungkin. 2 lebih berarti Pak ya? Dibutuhkan kesadaran masyarakat untuk dapat mengelola sampah dengan baik dan juga supaya tidak membuang sampah secara sembarangan atau di sungai. Sebab dampaknya, selain mengotori lingkungan, juga dapat menyebabkan terjadinya banjir akibat sampah menyumbat sungai atau saluran-saluran air. Tutuk Carita melaporkan.